Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh. Hadza siratum mustaqim. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiris sabil." Sadaqallahul azim. Wa sadaqa Rasulullah Nabiyul Karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng jamaah subuh yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lebbi riyoloi ipatarakka asyukkurukeng tenrigangkata mappoji ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala Puassewae. Nasaba ri lalenna wettu mabbarakkaewe, kaki nafaddeppungeng Puang Allahu Ta'ala ri bolana Puang Allahu Ta'ala iyewe. Degaga laiyakkattai sangadinna riona nennia pammase simatana Puang Allahu Ta'ala. Rigau engkata pura pasilennerengngi sempajang subutta nasibawai berejama. Mammagi-magi koromai pakkasiwiatta denre engkae ipasilennereng. Kekkoritu Puang Allahu Ta'ala natarima lempui. Nassabari narilolongeng decenna lino amaupakengnge matti ri akhera, insyaallah. Salawat sukku enrengnge selleng maruddani ipangolo ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Toritapi torifilena Puang Allahu Ta'ala. Iya engkae mancaji akkacoereng sukku, nawedding ilolongeng atuo-tuongeng salama'e ri lino, lebbi-lebbi pa atuo-tuongeng salama'e matti ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala. Bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin wal hadirat, jamaah subuh yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun aw abiris sabil." Manusia itu hidup di dunia ini seperti perantau ataukah orang yang sedang berjalan. Magiro Nabitta natellaki passompe iyaregga perantau? Makkedai penjelasanna gurutta, nasaba Iyaro wanua ifoleiye, iyanaritu suruga. Jadi, assaleng tongeng-tongetta foleki ri suruga. Nasaba Nabi Adam, neneta ipassu fole ri suruga nalo ri lino. Dan akan kembali nanti ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Au abiris sabil, iyarega sementara berjalan. Nasaba iye makkukkuewe mallalekki, joppaki untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala ri wanua tongeng-tongengnge, iye najjancengngi Fuang Allahu Ta'ala, iyanaritu suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Bahkan penjelasanna gurutta di dalam kitab Tanbihul Ghafilin, makkeda manusia itu melalui beberapa fase kehidupan ataukah beberapa fase perjalanan untuk sampai kembali ke surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fase pertama itu dari alamul arwah. Sewwa alam engkae napancaji Fuang Allahu Ta'ala untuk faddeppungengngi iya manenna roh, iya manenna nyawae. Setelah kita berusia 4 bulan atau ke 120 hari di dalam kandungan ibu kita, maka napaletteki Fuang Allahu Ta'ala ke fase yang kedua yang disebut dengan alamur rahim ataukah alam kandungan. Makkedai gurutta Doktorandes Kiai Haji Jamaluddin dalam bukunya Manusia dan Fitrahnya. Ketika manusia dihamilkan dan usianya pada saat itu 120 hari ataukah 4 bulan di dalam kandungan, maka dianjurkanlah ibu ini untuk senantiasa membaca potongan ayat surah Al-A'raf 111, kalau tidak salah. "Alastu birabbikum? Qalu bala syahidna." Makkeda gurutta, barang siapa yang mengamalkan ini ketika dia hamil, maka insya Allah pammasena Fuang Allahu Ta'ala, barakka'na iyaro surah Al-A'raf ro, dia tidak akan merasakan ngidam sampai dia melahirkan. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Alastu birabbikum?" Qalu bala syahidna. Eh anak, missegga makkeda niga puatta? Niga puammu? Ya. Atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala, atas hidayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka anak yang dalam kandungan itu mengatakan, "Qalu bala syahidna." Ba, iye ndo, wissenni makkeda Fuang Allahu Ta'ala fuakku. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Seorang anak itu dalam pendidikan yang baik, ya, itampu mopi, itu diajarkan untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga narekko jaji di matu lapong anak, de'na mabela pole ri laleng napurioe Puang Allahu Ta'ala. Nasaba magai, masih di dalam kandungan sudah diajarkan adab, sudah diajarkan ilmu untuk mengetahui, mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ketika usia kandungan itu sampai pada 9 bulan 10 hari, maka tibalah saatnya untuk berpindah dari alam rahim menuju ke alam syahadah ataukah alam dunia saat sekarang ini. Engka 1000 taunna, engka 950 taunna, engka 100 taunna, engka 60 taunna, maddupa-rupang. Iya. Sampai narapi wettunna untuk berpindah alam berikutnya, ke alamul barzah ataukah alam kubur. Tidak berhenti dari situ, makkeda mateni tauwe, purani ilemma, purani kiburu, lalu kemudian selesai perjalanannya? Tidak, Bapak Ibu sekalian. Menunggu giliran. Mate manenna tauwe, cappuna pabbanuana lino. Ya. Lalu kemudian tiba masanya untuk berpindah alam berikutnya, yaumul ba'ts, hari kebangkitan. Ya. Ipatokkonni tauwe pole ri kiburu'na. Lalu kemudian digiring ke padang yang sangat luas, dan itulah disebut padang mahsyar. Ya. Di mana diceritakan di dalam hadis, makkeda iyaro matu ri padang mahsyar, sijakka mani matanna essoe pole ri ulue. Ya. Begitu panasnya, begitu tersiksanya. Mattajeng menunggu giliran untuk dihisab. Ya. Ditimbang amalakna. Setelah ditimbang amal, ipaleteni ri siratal mustaqim untuk menuju yaumul akhirah. Ya. Iyanaritu suruga sibawa neraka. Wa basyiril ladzina amanu wa amilus solihati anna lahum jannatin tajri min tahtihal anhar. Karebangngi beritta mappacaddio-rio ri sesena tau mateppe'e, engkae makkamala saleh, makkeda, "Jannatin tajri min tahtihal anhar." Suruga tawana, iya engkae salo mallari ri yawana untuk panyameng-nyameng. Bagi orang yang beriman dan orang yang melakukan amal saleh, maka pa insya Allah ri yaumil akhirah onroanna iyanaritu suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffar, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Satu ayat yang menjelaskan, maka sesungguhnya orang-orang kafir itu, wa matu wa hum kuffar, lalu kemudian dia meninggal dalam keadaan kekafiran, ulaika alaihim la'natullah, maka mereka itu dilaknat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibacci ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, riagelli ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala, wal malaikati wan nasi ajma'in, bahkan para golongan malaikat dan seluruh manusia membenci dan melaknat bagi orang-orang yang meninggal dalam keadaan kekafiran. Khalidina fiha la yukhaffafu anhumul adzab wa la hum yunsarun. Mereka abadi di dalamnya, di dalam neraka. Dalam keadaan ketakutan, nasaba ricalla matteru-teru, wala hum yunsarun, dan mereka tidak mendapatkan pertolongan sedikit pun dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, itulah akhir perjalanan kita. Ya. Dan sebelum sampai ke surga ataupun neraka itu, kipaleteki matu di sirah ataukah di jembatan. Dalam kitab Syu'abul Iman, natarangkangngi gurutta, makkeda engka matu fitu golongang, iyarega engka matu fitu kelompok yang melintas iyarega meniti di titian siratal mustaqim. Siratal mustaqim ini wekka 10 narampe Puang Allahu Ta'ala ri lalenna Akorang malebbina. Salah satunya, "Innallaha rabbi wa rabbukum fa'buduh." Majeppunna Puang Allahu Ta'ala puakku, wa rabbukum, enrengngi puatta maneng. Fa'buduh, maka sembahlah Allah. Hadza siratum mustaqim, inilah jalan yang lurus. Ya. Jadi siratum mustaqim, jalan yang lurus. Sebagian penjelasan ulama, termasuk Al-Imam Al-Ghazali, makkeda iyaro siratal mustaqim adalah jembatan engkae nataro Puang Allahu Ta'ala, resso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, yang dilalui manusia, ya, untuk menentukan nasibnya, apakah di surga ataukah di neraka. Nasaba ujung daripada sirah itu surga, sementara yang dibawanya neraka. Jadi ko matterruki lettuki ri cappa'na, berarti onrotta insya Allah suruga. Tetapi narekko buakki, ya, terjatuh dari titian itu, berarti neraka. Dalam gambaran hadis, narampe Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Balagani annal jisra adaqqu minasy sya'rati wa ahaddu minas saifi." Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabaritaiyyakka Puang Allahu Ta'ala tentang persoalan siratal mustaqim ini, adaqqu minasy sya'ri, lebih halus daripada rambut, ya. Atau lebih kecil daripada rambut. Bahkan engka gurutta jelaskan makkeda iyaro biccu'na letengngi siratal mustaqim wilua ripue pitu. Ya. Saking kecilna. Wa ahaddu minas saifi, enrengngi matarengngi daripada bangkung purai yasa, purai isangi. Ya. Akan tetapi, Bapak Ibu sekalian, makkeda denre, rambut dibelah tujuh itu hanya bahasa kiasan. Bettuangenna bahasa kiasan itu tergantung dari amalan. Amalan seseorang yang dilakukan semasa hidupnya di dunia. Ya. Makanya denre penjelasanna gurutta, makkeda engka pitu golongan iyarega engka pitu kelompok yang akan meniti iyarega lete matu ri letengngi siratal mustaqim itu berdasarkan dengan amal perbuatan yang mereka lakukan semasa hidupnya di dunia. Golongan yang pertama, natellai gurutta as-siddiqun. Orang-orang yang jujur, tau malempu'e, itu akan meniti seperti kilat, ya, pada billa takkajue. Ya. Makanya makkeda itu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Alaikum bissidqi." Nasseriki engka pusifa itellai sifa malempu. Nasaba iyatu sifa malempu'e natiwiki fole, natiwiki lao ri decengnge. "Wa innal birra ya'ti ilal jannah." Na iya decengnge natiwiki muttama ri suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Jadi orang-orang jujur ini, iyaro to malempu'e, maka ifalete matu ri letengngi siratal mustaqim, mappada lona billa takkajue, begitu cepat. Lalu kemudian yang kedua, al-alimun, orang-orang alim, para ulama, orang pintar, ya, to engkeki paddissengenna, lalu kemudian memanfaatkan ilmunya itu, ya, maka ifalete ri letengngi siratal mustaqim mappada lona angin yang berhembus, ya, angin kencang. Dan yang ketiga, al-budala'u, para kekasih Allah, waliullah, ya. Tau engke mareppi ri sisi arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Ipalete ri letengngi siratal mustaqim pada manu'-manu'e engka pannina. Ketika pertama kali saya belajar hadis dari gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ahmad, ya, salah satu pertama yang diajarkan hadis itu, "Idza kana yaumul qiyamah, yaji'u qaumun ajnihatun ka ajnihatit thairi, fayatiruna ala khitanil jannah." Matti esso ri munrinna Fuang Allahu Ta'ala, engka siddi kaum, engka siddi wawang, mappunnai fanni pada-pada fannina manu'-manu'e. Napada makkaluttureng muttama ri suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Maccekkeng ri paddenrinna suruga pammasena Fuang Allahu Ta'ala. Lalu kemudian makkutanai pajagana suruga, "Man antum?" Niga iko tu mennang? Iya, niga iko? Makkedaro wawangnge, "Nahnu min ummati Muhammadin sayyidina Muhammad." Ikam manekki ewe, umma'naki Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal raitumul hisab, purani ritimbang amalatta? Ya, purani ritimbang amalatta? Makkedaro wawangnge, "La, de apo?" Ya, de nitimbang amalana. Hal raitumus sirah, purani ga lete ri letengngi siratal mustaqim? Makkedaro wawangnge, "La, de apo." De nitimbang amalana, de to naipalete ri letengngi siratal mustaqim. Ya, nasaba magi luttui kepannina. Ya. Bima wajadtum hadhihi darajah. Aga tapigau, gangkanna talolongengngi derajat mappakewe. Muttamaki ri suruga ri gau engkana, de netimbang amalatta, de nepaleteki ri letengngi siratal mustaqim, bahkan malaikat penjaga surga sekalipun de neissengngi makkeda engkana wawang, yarega engkana kalompok muttama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Herang pajagana suruga. Man antum, niga idi? Makkedaro wawangnge, "Nahnu min ummati Muhammad." Ikam manekki idi umma'naki Nabi Muhammad. Ya. Bima wajadtum hadhihi darajah. Aga tapigau, gangkanna talolongengngi galar mappakiro, tamaki suruga. Ya. De nitimbang amalatta, de to nalete ri letengngi siratal mustaqim. Makkedani ro wawangngero, "Abdanallaha sirran fid dunya wa adkhalanal jannata sirran fil akhirah. Kisompai Puang Allahu Ta'ala ri lino secara rahasia, maka naputtama tokki Puang Allahu Ta'ala suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala ri gau engkana rahasia to. Makkedai penjelasanna gurutta, salah satu amalan ataukah ibadah rahasia itu adalah puasa. Ya, puasa. Maka napakkassa'i Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang lain makkeda, iyatu tau engkae magala mappuasa, maka akan diganjar oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala matu ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, nasibawai Babur Rayyan. Apa itu Babur Rayyan? Adalah pintu khusus yang dilewati bagi orang-orang yang semasa hidupnya senantiasa melakukan ibadah puasa. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, maka kekasih Allah ini orang yang dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk orang yang mendekatkan dirinya kepada Allah lewat puasa itu, akan dimasukkan di dalam surga, meniti lewat sirat, memiliki sayap, mappada pannina manu-manue. Lalu kemudian yang keempat, asy-syuhada, orang-orang yang meninggal ataukah mati syahid. Ya. Lete ri letengngi siratal mustaqim, pada to lari, makkalariangngi. Ya, pada to makkalariangngi. Ya. Siapa ceppa-ceppa ero, pada to makkalariangngi. Ya. Pada to makkeddangngi. Ya. Kemudian yang kelima, al-hujjaj. Orang-orang yang mendapatkan gelar haji mabrur. Ya. Sebab napometto Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Al-hajju mabrur laisa lahu jazaun illal jannah." Na iya haji ritarimai, haji mabrur e, degaga pamale'na sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah, saudara-saudara kita sudah ada yang menginjakkan kakinya di tanah kelahirannya, kembali dari tanah suci. Ya, mamagi-magi engke nalolongi itellae haji mabrur. Ya. Di lain haji mabrur, engke tella haji mardud. Ya. Iko haji mabrur, haji iterima. Sementara haji mardud itu haji yang tertolak. Kenapa ditolak? Salah satu yang bisa menyebabkan tertolaknya hajinya itu nasaba ongkoso engke napake, ya, de'na mapaccing. De'na mapaccing. Dan ternyata yang rame saat sekarang ini, selain haji mabrur sibawa haji mardud, engka toi tella haji medsos. Ya, haji medsos. Magina tella haji medsos, napa setiap melakukan sesuatu di tanah suci, "Hai guys, sementara kita tawaf di Ka'bah ini," ya. "Hai guys, sementara kita di Safa Marwah ini melakukan sa'i," ya. Agi-agi napegau, napenreko media sosialnya. Ya. Itellai haji medsos. Ya. Dan ini menjadi perdebatan bagi netizen. Makkeda, "Assamoga ro haji na mapakero?" Ya. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah, tapi kita berdoa, baik haji mabrur, haji medsos, semuanya diterima hajinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba degaga pamale'na haji e, sangadinna suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Kemudian yang selanjutnya, al-muti'un, orang-orang yang taat, ya, melakukan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napigau maneng iya manenna pakkasiwiangnge, sempajang, mappuasa, massidekka, melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah akan meniti lete ri letengngi siratal mustaqim dengan berjalan selama 1 bulan, ya, siuleng nalalengi, ya, siuleng nalalengi. Nasaba menurut keteranganna gurutta, makkeda iyaro letengngi siratal mustaqim selain denre dipue pitu ilua'e matareng daripada bangkungnge, lalu kemudian jauh perjalanannya itu, 500 taung tuka, 500 taung rata, 500 taung turung. Andaikan luttu'i manu'-manu'e mappammula cappa'na siddi, lettu ri cappa'na siddie, 500 i taung luttu'i ro lapong manu'-manu', maka tidak akan sampai di sisi yang satu. Ya. Tapi al-muti'un, orang yang taat itu akan berjalan selama 1 bulan, ya, baru sampai ke surga. Lalu kemudian golongan yang terakhir, iyanaritu al-asun, orang-orang yang durhaka. Ya, to engkae maduraka ri sese arajanna Puang Allahu Ta'ala. Tetapi ada imannya, engka imanna. Sikalica teppe. Ya. Ri wettunna lete ri letengngi siratal mustaqim, disambar oleh api neraka, taddenne. Ya. Taddenne. Ri wettunna namena rapi dasar neraka itu, teppa engka cahaya lutturengngi menre pemeng. Namuttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Ya. Begitu besar rahmat Allah bagi hambanya. Madoraka ri lino, papole atassalang ri lino, melakukan maksiat ri wettunna ri lino. Tetapi engka teppe'na cedde'mi. Ya. Pura napuada ciceng kalima, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ya. Taddenne ri wettunna lete, tapi engka cahaya lutturengngi pemeng menre, nauttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Inilah perlunya bagaimana kita menjaga yang namanya iman. Makanya itu makanya Nabi, "Tajaddidu imanakum." Cerita pakabarui teppe'ta. Ya. Pekko carana? Salah satunya dengan melafazkan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nasaba napau Nabitta sallallahu alaihi wasallam makkeda, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nigi-nigi ripaccappureng sunge'na, ripaccappureng umuru'na, nulle puadai kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, dakhalal jannah, maka muttamai ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Na de'na mungkin turi mapica pulana iya lillae untuk mettekeng kalimat la ilaha illallah ripaccappureng sungetta, narekko de' naiamalkan, de' naipallariadekeng semasa madisitta, semasa magala'ta, Bapak Ibu sekalian. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu kemudian selanjutnya, selain dari tujuh golongan ini, ternyata di dalam keterangan-keterangan yang lain, makkeda engka tau langsung riputtama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala tanpa dihisab, tanpa nalewati titian siratal mustaqim. Di antaranya, makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka tau tellu muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, tadkhulunal jannata bila hisabin. De' naitimbang amala'na, de'to nalete ri letengngi siratal mustaqim. Siapa itu? Penjelasanna, yang pertama, orang yang senantiasa melakukan salat lima waktu dalam keadaan salat berjamaah. Ya. Natettongi sempajang lima wettunna, rigau engkana massempajang berejama. Lalu kemudian yang kedua, menghargai, yarega menghormati hari kelahiran daripada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan cara berpuasa. Makanya itu engka telah puasa hari Senin dan hari Kamis. Dan kemudian yang ketiga, muttama ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, de' naitimbang amala'na, de'to naipalete ri letengngi siratal mustaqim. Iyanaritu tau engkai makkamalakengngi senantiasa membaca salawat lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin wal hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi-magi kita termasuk di dalam tujuh golongan ini, rigau engkana Bahkan yako weddingngi muttamaki ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala ri gau engkana de netimbang, de napeleteki ri letengngi siratal mustaqim, ri gau engkana lettuki ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala, sita madeceng sibawa ale malebbina Puang Allahu Ta'ala, matti ri suruga pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Inilah yang sempat saya sampaikan, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Minallahil musta'an wal tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.